インドネシアに来てまだ言葉も何も話せない時、 JKT48 のメンバーと夕日を見に行きました。その夕日はとても綺麗で、言葉じゃない何かを感じた気がします。どこにいても夕日は何かを教えてくれます。今年私は卒業します。もし何かあったらまたあの夕日を見に行きたいと思っています。聞いてください。夕日を見ているか。Yang bahagia lebih banyak, karena tidak mau membuat keluarga yang cemas, dan orang di sekitar jadi nolak. Kau paksakan tersenyum dan membuat bohong sedikit. Janganlah kau pendam semuanya di dalam hati.